Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 171 of Thursday, 17th June 2021, in case 177, Gilbert Kilindo, case 040, Ati Labonte, and case 293, Julita Delpech. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Gilbert Kilindo. Mwan, Gilbert Kilindo. Mwan, Gilbert Kilindo. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki sa levidans mon pe donnen. Ki sa levidans mon pe donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. Ki Bondye i ed. Ki Bondye i ed mwan. Mersi, Msye Kilindo, ou kapab pran sit. Mersi. Thank you, Mr. Kilindo, for appearing before the commission today. Nice to see you. Thank you for coming. So you are the complainant in this case, so the commission would like you to set out your complaint before it. Please take your time, and if you need to adjourn at any time, let us know, and we're happy to accommodate you. But the floor is yours, so thank you for coming today. Mersi. Bonzour tou manm Komisyon. Bonzour zot tou. So, mon ti a kontan petet avan mon konmanse met mon konplent, petet mon ti annan de pti konsern ki mon ti le met devan zot. Si oke ek zot? Mersi. Premyerman, mon ti a kontan konnen avek zot ki si parey mon pe met mon konplent la, ki bann prosedir apre sa? Mon ganny afekte pandan 30 an. Ki prosedir apre sa? Mon zis met mon konplent, sa bann dimoun i vin devan, i demann pardon, mon pardonn zot, i fini koumsa, kwa? Premye keksoz. Well, so you make your complaint and we investigate it and we determine whether human rights were violated and which human rights were violated. And then Sorry, ou pe konpran oubyen fodre i tradwir? Kot mon pa konpran, mon demann enterpret. OK. Yeah, and then we make recommendations with respect to what should happen in your case. So we make recommendations to the president if we believe that you should be accorded reparations, compensation, we make that recommendation to the president. It's then for the president to implement those recommendations. With respect to amnesty or pardoning someone, we have a procedure where if somebody is responsible for the violation of your rights and we determine they're responsible, they have to petition the commission for amnesty. They have to give a full and frank disclosure. You're involved in that process because they also have to make a sincere apology to you. And while it's not required that the commission only grant amnesty if the victim agrees, it's important to the commission that victims are ready to pardon the person in making its own determination as to whether or not amnesty should be granted. So what will happen will depend very much on the political will to implement the recommendations that we make. Petet en pti pe plis ankor, mon konpran en pe, me petet pa tou. Bon, madanm i dir ou ki whatever happens, konmsi sa ki arive, i pou depan lo sa ki ou'n vin dir. E i pou depan nou, nou fer nou lenvestigasyon, nou rod bann lenformasyon lo sa ki ou konplent ki ou'n met devan, e apre nou fer rekomandasyon avek Prezidan. E la, Prezidan i a deside ki pou fer, si pou donn en konpansasyon, si pou donn en pardon, si kwa. OK. Petet mon lot konsern se, parey ou pe dir, pou met konplent devan, anfen, devan Prezidan. Prezidan li menm in vin la, in dir, pou dir, plito nou donn pardon, zafer larzan, petet, me 30 an, dimoun son lavi afekte. I mean, nou konnen, nou tou nou bezwen larzan pou viv dan nou lavi. Nou pa kapab dir, personn pa kapab dir nou pa bezwen larzan. E 30 an mon lavi in an retar. E mon konsern se si mon pou ganny en konpansasyon finansyel. Wi, me se sa, i depan lo ou konplent e letan nou investigate sa ki ou'n dir nou e ki nou etabli ti annan en baz ki ou human rights in ganny abize, even nou fer rekomandasyon, nou fer rekomandasyon avek gouvernman pour dir kwa ki devret ganny arive, si ou devret ganny konpansasyon, si ou pare pour demann pardon, bann keksoz koumsa. Me i tou depan lo ou konplent e lo envestigasyon ki nou fer. Me anmezir nou ale, nou les ou konnen. Nou les ou konnen ki pe arive, ou pou konnen lekel ki nou apele pour donn lenformasyon, etsetera. E ler nou fer rekomandasyon, nou pou les ou konnen osi. E ou, si ou annan okenn problenm, ou dir nou. So, a sa staz la, i en pe difisil pour nou kapab dir ou ki pou arive alafen. Me sa ki nou kapab dir ou, se ki alafen, nou pou fer serten rekomandasyon dan ou ka, si nou santi ki ou drwa imen in ganny abize. OK. Fini. OK, mon lot konsern petet i sa parti politik ki'n fer sa bann, anmenn sa bann soufrans, sa bann viktimizasyon, touye, vol tou nou larzan dan nou pei, zot in fer en ta kriyote avek nou. Ki mannyer, mon ti a kontan petet madanm ti a reponn mwan, ki mannyer parti politik, ki lalwa, Komisyon Eleksyon, ki son lalwa pour en parti politik ki'n fer sa bann kriyote, ki mannyer ankor egziste konman en parti politik? Pa tro kler ou kestyon la. Ki mannyer sa parti politik ki'n fer sa bann atrosite, i kapab ganny anrezistre? I annan laprev, zot in touy dimoun, zot in rape, zot in vole, in fer biznes drog, in met drog lo dimoun, viktimizasyon, en ta kriyote zot in fer. Vol tou larzan sa pei, ki mannyer zot ankor egziste konman en parti politik? Ki lalwa eleksyon i dir lo la? Pa sipoze egziste konman en parti politik dan komet tou sa lofans. Ki mannyer bann dimoun ankor la? I annan ki apel Grenouille ankor pe donn nou bann lenfirmite ziska prezan. Zot OK, zot krwar zot pe ganny meday lor pour bann atrosite ki zot in fer. I mean, the mandate of this commission is really reconciliation. That's our mandate. So, and effectively why we have the power to grant amnesty to people, all we can do for the victims is listen to them, establish their rights were violated, and recommend to the government that they take measures to restore those victims. That's our mandate. Madanm i dir ou ki manda sa komisyon se anmenn rekonsilyasyon, pardon e rekonsilyasyon. E si en dimoun in fer mal, i kapab demann amnesty. Savedir i demande pour ki i pa ganny pourswiv pour sa bann keksoz ki in fer. E se Prezidan, finalman, ki pou deside ki pou fer. But more broadly, we can also make recommendations to the government about reform of the police or the army, or we can make broad recommendations about reform in the public service and things like that. The problem this commission has is it has absolutely no resources. If you look at it, we are dealing with about close to 500 complaints, and we have 16 staff members supporting us. I mean, it's impossible in many ways to really do justice to everyone. We're doing our best. We are desperately calling for volunteers to assist us. We've asked to be properly resourced. But from the beginning, we've been a bare bones commission, and it's put an enormous strain on the individuals that work here and the individual commissioners. But we are trying to do our best to implement our mandate in extremely difficult circumstances. OK. Madanm i dir ou ki Manda sa komisyon se pour fer rekomandasyon. Sa komisyon napa drwa anmenn dimoun ankour oubyen bann keksoz koumsa li. I fer rekomandasyon e apre sa i ganny deside ki pou fer. E isi nou pe deal avek apepre 500 ka ki pa fasil, en kantite dimoun i vini, i ale, seta ki vini, dir sa ki annan pour dir, ok? E se la apre ki desizyon i ganny pran. So, sa ve dir Osi, sorry, en pti bout ki petet pa'n al lo la. Ma reponn sa pti bout apre, akoz kekfwa i pou vin en pe long pour mwan. Ma reponn. Non, me i al ansanm sa. Ok. Madanm i dir ki osi nou kapab fer bann rekomandasyon pli larz, ki pa atase avek en ka spesifik, me ki annan pour fer avek sistenm, e kot nou kapab fer rekomandasyon avek gouvernman ki keksoz i sanze dan sistenm, par egzanp, servis piblik, par egzanp, fason ki bann parti politik i ganny anrezistre e manage, et cetera. Lapolis, bann keksoz koumsa, pour esey improve sistenm. Pour esey ede pour fer sistenm mars pli byen. Sa osi nou kapab fer. I mean, ok. Ok. Yeah. Anfen, mon konpran en pe, me selman, petet pour mwan, mon pa'n prepar mwan, senserman, pour mwan vin met mon konplent devan la. Mon ti anvi ozordi vin met lakleraz parey mon pe fer la. Ki way forward? Akoz si mon pou vini, mon met mon konplent devan tou dimoun la, apre nanryen pa arive. So, pa fer sans. Pardon? Nou dir ou konman nou pou prosede. Yes. Me konmsi zot pe dir mwan pour dir parti politik, sa parti ki'n fer soufer dimoun, mon ti a kontan konnen, petet asir mwan ki zot kapab fer mwan konnen si i annan en lalwa ki gouvern parti politik, ki ban sa parti ki'n komet sa bann krim. Dan sa ka la, Msye Kilindo, se Electoral Commission ki bezwen pran desizyon pour permet en parti politik pour egziste. Annan bann requirements ki Electoral Commission demande, si ou pa fill sa bann conditions la, ou pa kapab vin en parti politik aktif, ganny sipor gouvernman, e kan i annan eleksyon, met bann kandida. Fodre ki ou ranpli bann kondisyon ki Electoral Commission met devan, otherwise ou pa kapab. Tou resaman, i annan serten parti politik ki zot non in ganny tire lo lalis akoz zot pa'n ranpli tou bann kondisyon. Ou konnen, e i annan en lalwa, i apel the Political Parties Act, ki gouvern tou sa la. Ou konnen akoz petet mon pe demann sa, akoz mon'n call kot, anfen, kot Komisyon Eleksyon. Mon demande pour koz avek sa madanm direkter, Amesbury. Mon pa'n ganny li, in pas mwan enn son reprezantan. I dir mwan, wi, si en parti in komet krim, prouve in komet krim, in komet vol, in fer bann, i sipoze ganny ban. Mon demande, be ki mannyer US pankor ganny ban, tou laprev i annan. I dir mwan, mwan fodre met en kes ankour. Ou bezwen prodwir levidans ki... Me levidans toulezour pe montre, bann dimoun i vin dir la, kot Truth and Reconciliation. Toulezour levidans i ganny prouve la. Pour dir seki pase kot nou, okenn bann lezot dimoun pa ganny drwa, menm lakour pa ganny drwa servi bann levidans ki nou pe ranmase isi pour zot fer zot louvraz. Seki pase isi, i zis pour sa komisyon la. Anfen. I pa anpese ki apre lapolis i kapab fer son prop envestigasyon lo sa bann keksoz ki dimoun i anmenn devan. Me selman parey zot in eksplik ou dan Electoral Commission, en dimoun pou bezwen anmenn en kes ankour. La apre, envestigasyon a ganny fer. So, anyway, konman en sitwayen, ou kapab. Mon kapab azout en pti bout ladan, silvouple, Jacques. Annan lezot prosedir osi. Gouvernman ki la, i annan trwa brans ladan. I annan egzekitif, lezislatif avek zidisyer. So, gouvernman di zour, kote egzekitif, i kapab fer osi bann propozisyon ki pou al dan Lasanble Nasyonal pour diskite. E dan Lasanble osi, i annan manm Lasanble ki annan pouvwar pour anmenn en proze lalwa, osi en minis ki kapab anmenn en proze lalwa. So, parey bann koleg pou eksplike, nou, nou napa sa manda, nou kapab fer rekomandasyon. Me i annan lezot sa enstitisyon kapab fer osi rekomandasyon pour sanzman bann lenstitisyon. Mersi. So, ok. Ou konnen, apre, ki mon problenm, toulezour ou tann sa parti politik, ou konnen, ou la, ou tann dimoun vin rakont soufrans ki'n fer zot, in touye, in tortire, in koup dimoun vivan, napa zot pa'n fer. Lot kote, demen, ou tann zot pe monte, pe praise sa ki zot in fer. I byen ki Msye René in fer. Come on. Nou dan en sosyete upside down, latet anba. Nou pa konpran pour dir drwa imen bezwen annan respe. Konmsi, ok, tou sa ki'n arive ek bann dimoun, ki'n arive ek mwan, ki'n arive ek tou bann dimoun. Come on. Mon pa pe konpran sa. Demen, trwa grenwir i monte, i dir ou, tou sa ki Msye René in fer, i byen vin koz ta lalang. Sa bann dimoun fek vin, apenn zot soufrans, mon ekout zot, mon plere. Ozordi SBC montre sa, demen montre zot pe praise sa ki zot in fer. Wi, lazistis Sesel. Me sa pe dir, tou prizonnyen dan prizon ganny large, tou dimoun ki fer biznes drog ganny large dan prizon. Napa lalwa. Tou dimoun i annan drwa annan son lopinyon osi. Zot kapab dir sa ki zot oule, me selman sa ki enportan, se ki i annan levidans ki montre ki serten keksoz in ganny fer. Bon, dakor ek Madanm Purvis. Wi. Me selman, tou dimoun annan opinyon. Pa dimoun ki'n touy dimoun. Pa dimoun ki touy dimoun, i devret dan prizon. Come on, i devret dan prizon. I monte, i pe kontinyen praise sa ki'n fer. Osi anba Konstitisyon. Lalwa i parti, parti napa. I annan en sitwayen parey ou menm, e ou drwa konstitisyonnel pour anmenn en case devan lakour. I annan osi en group dimoun kapab fer, kapab al ankour, e osi ou kapab lobby bann dimoun pour al ankour pour met nenport ki ka. Sa is your right under the Constitution. Ou konnen, mwan ki mon pe fer, mon napa pouvwar pour mwan met sa bann dimoun dan prizon, mon napa pouvwar parey zot. Mon pe esey met sa devan. Zot konnen ki pep pe soufer la deor, tann bann dimoun koze. Annan dimoun ki fristre. Ou konnen, annan dimoun ki fer son lakoler, kas sape, tann bann dimoun pe koze, ou'n fer mwan ditor, ou'n touy mon fanmir, ou kontinyen vin praise sa ki ou'n fer. Ou konnen, i en danze. I en danze. Pep i ankoler. Wi, trwa grenwir pe monte konmsi sa ki zot in fer i byen. Zot in vol tou nou larzan, in rape nou, in touy nou, in fer ta atrosite, in fer dimoun disparet. In koup dimoun par bout vivan. Zot ok, konmsi pour zot sa i ok. Zot pe ganny meday lor, zot pe kontinyen sa ki zot pe fer. Wi, lalwa. O depar, ou panse ki ou napa pouvwar. Antan ki en imen, antan ki en elekter, antan ki en elekter, ou annan pouvwar pour ki ou kapab, konman Msye Jacques Quinn dir, ou ganny drwa prezant en case lakour, ou ganny drwa lobby ou MNA, ou ganny drwa koz avek ou bann minis pour fer serten amannman, e ou annan sa pouvwar, sa lotorite pour bouz dan serten direksyon. Ou war? Akoz sa nou apel sa en demokrasi. Demokrasi, se lepep ki dirize. Ou ganny drwa, ou konman sitwayen, met en case e fer li bouze. Alor, ou annan sa lotorite la, fodre pa ki ou panse ki ou napa lotorite. Anfen, ou konnen petet pour fer sa, mon mwayen petet pa pou permet mwan pour mwan al fer tou sa bann demars. Ou konnen, mwan tou mon lavi, 30 an mon lavi, mon'n ganny an retar avek sa sistenm. Prezidan ti vin la, ti nonm zot mwan, Gilbert Quilindot. Ok, mon ti dan kote, tou mon lavi mon'n ganny viktimize, mon'n ganny touye avek sa sistenm. Mon napa mwayen pour mwan fer keksoz. Mon pe met sa devan zot, bann dimoun ki tande, ki annan mwayen, annou pa kapab les sa bann dimoun kontinyen fer sa zot pe fer. Pour mwan, i mal. Ou'n touy dimoun, ou'n fer ta kriyote dan pei, konmsi ou kontinyen, ou pe kontinyen, konmsi keksoz normal ki ou'n fer. En dimoun i touy en dimoun, sorry, en sitwayen i kas lakaz kot sa msye, kot nenport ki i vole, laprev i al dan prizon. En sitwayen in vol en sitwayen. E sa bann boug in vol en pei antye, in vol en pep, zot in touy, fer soufrans en pei antye ek en pep. Napa lalwa pour zot. Ou pe konpran mon konsern, pe konpran konsern sa pep la deor? Nou konpran ou totalman. Me selman, it's not the right platform. Nou'n koze, me selman it's not the right platform. Ou konpran, Bishop? Wi, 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 wi. Akoz menm dan Labib, letan Moiz, ler bann pep Moiz pe ganny persekite, Bondye ti ouver lanmer, ti noy sa bann demon. Dan Labib i annan sa. Wi, wi. Sov son pep, ti noy sa bann demon deryer. Ki'n touy son pep, fer atrosite ek son pep. Ou war? Akoz ou pa sipoze reziste, ou pa konnen. Dimoun pa sipoze les dimoun kontinyen reziste. Nou dir ou, nou kapab fer bann rekomandasyon pli larz lo koman sistenm i kapab ganny improve. Sa nou kapab fer. Me ou koman en sitwayen, ou kapab join en group dimoun, i annan bann NGOs and so on, ki osi kapab met en pe presyon pour keksoz sanze, pour lalwa sanze, parey Bishop in dir ou, ou kapab lobby ou MNA, e tou, se bann aksyon koumsa ki fer keksoz sanze. So, kekfwa, bann dimoun ki pe... Nou konpran ou pwen ki pour anmenn en kes ankour, etcetera, i kout larzan, e parey nou, sa napa resours. Sa mon pe dir zot, mon'n tann zot, madanm in koze, madanm Pervis in koze, dir i annan en fon pour zot ganny larzan, ziska konbyen la, sa i annan en pti pe lenkyetid. I vre, nou pe anmenn nou kes devan, get zafer Lamizer. Bann la napa larzan, bann la in vol tou larzan. Ozordi, bann dimoun konpans per zot larzan. Be nou, konbyen letan nou pou pran pour nou ganny nou konpansasyon? Get zot ki problenm devan sa komisyon, finansyerman. Wi, nou espere osi ki I en konsern pour nou osi. I think what you exemplify really is how difficult it will be for victims to move forward without there being redress for their violations. So I think what you're exemplifying here is the very real need that measures be taken to ensure that there are funds available to restore people. Because I think if your rights violations are recognised and you are properly compensated, it will be easier for you to move forward. But if you just see people that you believe should be in prison being pardoned and you get nothing except for the chance to tell your story, I can imagine that that is not sufficient for you to have closure. So we have urged and urged and urged that money be found because we see it's necessary in terms of what we're doing being as successful as it can be. So I hope that the relevant government authorities have heard you this morning. It's something that weighs very heavy on this commission. It's not our responsibility to make sure there's money, but we realise, you know, it's the government's responsibility, but we realise it's very important for people to be restored, to have their rights violations recognised, and for them to be given an opportunity to have the life that they feel they've been denied because of these violations. So hopefully there will be movement on that. That's what we hope. It's very difficult for us when there is no real solid undertaking that there will be compensation to start granting amnesty to people, because it just seems imbalanced and the community needs to accept. And I think it'll be more easy for the community to accept reconciliation and to move forward if their violations have been properly repaired. So that's what we hope for, and that's what we're pushing for. Donn mwan en pti git petet. Bon, madanm i dir ou ki i difisil vreman pour dimoun move forward konmsi, OK? Kontinyen zot lavi akoz tou sa bann keksoz ki'n arive, e i konpran ki dimoun pe rod en mannyer pour refer zot lavi atraver bann keksoz ki'n arive. Me nou bezwen, i pa fasil pour ganny sa larzan pour pey konpansasyon tou bann dimoun ki pe rode. I konnen en kantite vyolasyon in arive, e dimoun pe rod en mannyer pour rod en konpansasyon pour sa. E en fason pour fer sa, se rakont zot zistwar, rakont zot lavi koman in arive, e koumsa zot kapab ganny en closure, konmsi ferm sa sapit, sa zistwar, pour zot kapab kontinyen zot lavi. E i konnen ki bann dimoun dan gouvernman i antann sa bann keksoz ki pe pase, me i pa responsabilite sa komisyon pour restore tou sa bann keksoz. Isi, nou pran zot konplent, nou fer nou lenvestigasyon, nou rod tou bann lenformasyon posib, e apre nou anvoy li pli devan. OK. E sa pour fer rekonsilyasyon. Apre nou fer rekomandasyon pour bann keksoz ki'n arive, me se pa nou ki deside ki pou fer ek sa bann rekomandasyon. OK, yes. Mon konpran, petet sa ki pe ekoute, ki desid lo la, sa bann boug in vol en ta larzan dan pei. Tou dimoun i konnen. Afer in fayit akoz zot. Zot in vol en ta later. Zot in... Sa bann dimoun ki pou desid sa, sezi keksoz sa parti politik, sezi tou son byen. Pey sa bann dimoun ki'n andomaze. Senp ki sa. Si vre zot onnet, si vre zot anvi lalwa i ganny renye dan pei, fer sa. Senp ki sa. E zot kapab fer sa. Ozordi LDS annan mazorite dan Lasanble. I kapab amann lalwa, fer lalwa ki pou, si vre nou kontan pou soulaz soufrans sa pep, i senp pour nou fer sa. I mean, they have to establish that, you know, they have to establish that the assets were stolen to do that. Otherwise, it's a violation of their rights. We have to be careful that we don't perpetuate a cycle, that we find a way of ending it. And that's why when you talk about banning a political party, I mean, it's a bit like what happened to the Democrats. You know, we have to be careful that we're finding new ways of doing things and not perpetuating the same cycles. Yes. Yes, madanm, mon konpran. Me selman, sa bann dimoun, mon krwar ta ki'n vin devan ou la. Sa bann dimoun i konpran, i koupab pour en ta keksoz. Sa parti politik. Zot in fer ta atrosite, zot in pran later dimoun, zot in vann, zot in vin milyonner avek later ki pa pour zot. Si sa, annan en rekour, be, si koumsa, vedir mon pa konpran ki mannyer lalwa i egziste. Ou konpran, nou pa fer zot dimal nou, pa pe touy zot nou. Parey zot ti koup nou vivan, ti bat nou, ti viktimiz nou, ti touy nou, fer nou fanmir disparet. Nou pa fer sa ek zot. Nou fer konnen pour dir sa ki zot in fer mal e i annan en pri ki vin avek. Ki demen personn pa pou fer lafot akoz konnen pour dir annan en pri pou vin avek. Si nou pa demann pardon, nenport ki pou fer ankor demen. Akoz napa nanryen ki arive. Ou konpran? Sirtou, akoz imen, ou les li, demon sirtou. Akoz sa bann dimoun, bann dyab sa. Ou les zot, zot kontinyen donn bal. Ou konpran? Zot bezwen pran zot responsabilite ki zot in fer. Zot bezwen peye pour sa ki zot in fer. Bann dega, bann domaz zot in fer, zot peye. Parey mon fek dir ek Bishop. Pep Bondye ti ganny persekite, Moiz ti travers lanmer, Bondye ti ouver lanmer, travers zot. Apre ti nouri sa bann demon. Nouri zot tou. So, nou pa pou nouri zot. Nou pa pou nouri zot, zot peye pour sa ki zot in fer. I annan en pri pour sa ki ou'n fer. Demen ou pa fer ankor. Personn pa pou ganny lanvi fer ankor. Senp ki sa. Anyway, bon, mon pa pou, parey mon dir zot, mon pa'n prepare, me mon konplent, petet, mon pa konnen si zot annan sa pouvwar demann Komisyon Eleksyon, parey mon demann zot, ki bann prosedir pou fer pour sa parti politik, akoz i pe kontinyen, dimoun i fristre la deor, ankor en fwa mon dir zot, letan zot koze, i an danze. I riske en zour ariv en leklatman. Sa bann dimoun pe monte, pe kontinyen koumsa zot in fer, zot i byen, zot pe ganny meday lor avek. Sa bann ki'n vole prezan avek marse gro, gro msye, gro isi laba, nou napa nanryen kont zot nou. Zot in vol, zot in vole, zot bezwen ganny dan prizon, pa nenport ki dimoun ki'n ganny vole, ki'n vole. Ou konpran? Pour nou kapab fer rekomandasyon, fodre ou dir nou ou ki, zot, petet si i ok ek zot, zot a donn mwan en lot dat, si i ok ek zot, a donn mwan en lot dat, atraver mon ti anvi sa ki mon'n fer ozordi, konnen, deside prezan si mon pou vreman met mon konplent, si pou annan en sans. Ou konpran mwan? Si pou annan en sans, la zot a donn mwan, deside zot a donn mwan en lot dat, la mon a vin eksprim prezan ki'n arive ek mwan. I zis ki nou schedule i vreman plen. Met mwan dernyen. Mon ok. Met mwan dernyen lo lalis. Dan Novanm, Desanm. Selman pa bliy mwan. Wi, wi. Senp ki sa. So you don't want to present your complaint today? Ozordi, non. Non. Mon a get dan lefitir. Met mwan dernyen lo lalis, mon ok. Reflesir lo sa ki nou'n diskite la. Yes, mon pou al fer bann demars, mon pe dir tou pep Seselwa ki ekout mwan, tou bann ki'n soufer, zwenn mwan. Annou konmanse. Annou form en lasosyasyon, nenport kwa, pour nou konmans travay, pour fer sir sa bann dimoun i peye sa ki zot in fer. Zot bezwen pey en pri. Sa parti politik i bezwen peye sa ki in fer. Depi ozordi, mon dir tou bann dimoun zwenn mwan, mon nimero telefonn i 57 58 60. Zwenn Gilbert Kilindo. Sa bann US i bezwen peye sa ki zot in fer. SPUP, SPPF, Parti Lepep, US, in fer tro bokou kriyote dan pei. Zot bezwen peye sa ki zot in fer. OK, well, nou kapab donn en lot dat, wi. Yes, OK. Another day. As long as it's peaceful demonstration, right? Madanm i dir, tan ki ou fer demonstrasyon peacefully, an pe. Ki zot pa ensit vyolans. Madanm, mon desann dan semen, mon desann mon tousel de trwa fwa. Lorloz. Wi. Kont Msye Michel ti anvoy sers mwan kot mwan pour touye, i pa'n resi, mon ti sove. Mon dir Msye Michel, devan bann ki moun airport, en prezidan ilegal, ti anvoy sers mwan kot mwan pour touye. Pour mwan ankor. He's quite outspoken. Sorry, pour mwan ankor. Mon pa rekonnet ni Albert René konman en prezidan, ni James Michel konman en prezidan, ni Danny Faure konman en prezidan. Sorry, sa bann boug pa prezidan pour mwan. Sa ki le krwar mwan, krwar mwan. Akoz Albert René ti fer koudeta pour li vin o pouvwar. Ti touy dimoun. Avan i fer koudeta, i touy Gilbert Morgan. OK? I fer koudeta, i touy dimoun. Albert René, i fer koudeta konstitisyonnel. I fer referendum 90, premye referendum, pep i zete. Premye, pour konstitisyon, en. Premye konstitisyon, pep i zete. Eskiz mwan. Pep pa ti dakor ek konstitisyon, akoz ti annan pas baton ladan. Ti annan keksoz ki pep pa ti dakor. Pep ti zete, Madanm Purvis, ou konnen, ou rapel. 93, whatever, 92. Anyway, ti met apre, mon pa konnen, me selman, nou pa konn tou, i ti kapab annan ladan, Madanm Purvis. Pa ti ganny sans pour li sa, non. Pa ladan? OK. OK. 93, i fer lot konstitisyon, 92, pep, mazorite pep i aprouve. En referendum, i pa napa parti politik sa. I tou dimoun ki dakor ek sa keksoz, i zwenn ansanm, i aprouve. 80, mon krwar en an apre, i fer koudeta konstitisyon. I met pas baton pour zot reste o pouvwar, pas baton dalon, pas baton kanmarad, pour zot pouvwar. Akoz, get ki Prezidan Ramkalawan i dir la. Okenn keksoz ki nou le fer ek sa konstitisyon, nou bezwen fer referendum pour pep dakor avek. Me sa bann boug pa ti fer sa, zot kot ti fer. Ek sa keksoz serye, pour annan en prezidan demen bomaten, si ou leve demen bomaten, ou deside, sa zot prezidan, prezidan pep. Me nou pep, li pa konpran dan monn nou. Mon pa konpran sa, mwan. Msye Michel, Danny Faure, prezidan. Pour mwan, ankor en fwa, mon dir pep Seselwa, bann boug pa prezidan Sesel. Zanmen. Annou pa, la nou ganny prezidan elekte. Pep in fer en swa, pep in swazir son prezidan, prezidan elekte. Me pa Danny Faure, pa James Michel, pa Albert René li menm fer koudeta. Sorry. Mwan, mon krwar dan la demokrasi. Bon. E, parey mon dir, bann dimoun zwenn mwan, nou pou fer sir, pour annan en pri ki sa parti US in fer, zot peye. SPUP, SPPF, US. So, si napa okenn kestyon ankor, anvi demann mwan, mon ava aret la pour le moman. Si napa keksoz anvi dir mwan. We can reschedule you, but it would look like January. January next year. OK. That's okay? No problem, madam. Okay. Mon pa ankor vivan, mwan. Mon zanfan Bondye, mwan, Bondye protez mwan. Si Bondye i le, zot a touy mwan. Si Bondye i le pa, non. Yeah. Well, I mean, thank you for coming today and sharing your thoughts and your sentiments and how you feel about what's going on and the work of this commission. I think it's important. Many of the things you said are things that have been resonating with this commission, especially about what's going to happen to our recommendations. Yeah. So I think it's important that, you know, that you do get support around that issue. I think that's important. Thank you. I mean, we all understand the situation with the COVID and everything, but there needs to be creative ways, or this commission's work is not going to be successful, I think, you know, as it could be in terms of its objective, which is reconciliation and addressing these human rights violations in a proper way. But anyone have any questions? He knows his rights now, and he has to make a call for the people to join him. Eventually, he wants to share his ideas. And so, at the end of the day, what we want is for people to have closure. Yes. People to have closure. And this is our mandate. And we are living here as per our mandate. We are living here as per mandate we have had from the government, and you have your right, exercise your right for you. Yes. So, se pour sa mwan depi zenn, I mean, se pour sa depi zenn, mon'n zwenn Faver, Prezidan, mon'n lalit kont sa sistenm. E pti pti mon war zot. Pti war zot i dir. Mon'n zwenn Faver, nou'n anmenn sa lalit ziska laport fri la. Ozordi o pouvwar, me lalit pa fini la, toultan mon, sa bann zans pa peye ki zot in fer. Zot krwar, zot krwar fer. OK. OK. Nou platform, nou apolitik, nou pa siport enn oubyen kondann lot, ou ganny drwa fer sa. Nou, nou pa kapab fer sa kalite keksoz. Mon konnen, Bishop. Nou konpran ou pwen klerman. Yes. E ler ou pare, repran kontak avek Msye Rouillon. E nou atann ou. Wi, nou kapab reschedule ou. Si menm avan Zanvye, ou santi ki ou ti a kontan vin devan, akoz annan defwa i annan ka ki cancel, lespas ki nou annan. Yes. Pran kontak ek li, regarde si i annan plas kot ou kapab vini avan sa. OK. Probably it's best to reschedule you now. Otherwise, you might end up in March. Yeah, se sa. Yeah. And March, we hope to close all hearings because then we've just got April, May, June, July to close up. And all the determinations. It's a nightmare. Anyway, so we will adjourn now. Thank you again, Mr. Kalido. Okay. We will adjourn and we will return at 11. I'm just checking. Are we in open session? In open session, yes. Thank you. All right.